serio que voy a hacer esto? No sé, ma, no sé, quiero hacer esto. ¿Por qué? ¿Cómo? No sé, tengo nervios. Ocupo asistencia. Ocupo Cupid's Misfire. Go. Encargarse de destruir la unidad por elección por ti. Grupo de profesionales en la psicología de coding de computadora. Oh my. Subway. Wait, I thought this was McDonald's. Estamos jugando. Gracias por ver. Cupid's Misfire. ¿Sabes? Cupid's Misfire viene con un Happy Meal. Porque when they jump you, you need some smiles from good old Ronald McDonald. $5 food. Yeah, you are one too. Alright, so like mom egg dad, I mean like Samantha egg dad right now, and we're about to egg him. There she goes. Get pranked, bro! Hi, Maya.